tere ka minu poolt veel kord, mina olen Veronika Palmiste, mina olen veresoonte kirurg, minu töökoht on jätkuvalt Ida-Tallinna Keskhaigla. Olin siis samamoodi töögrupi liige siis selle uue ravijuhise juures. Tänasel koolitusel on siis meil ka haigekassa poolne esindaja, palun kes on Annika Põder, et tema räägib siis pärast sellest, mida siis see ravijuhend meile reaalselt siis tähendab, arvestades haigekassa, siis mida ta kompenseerib ja mida mitte veenilaiendite juures. Alustame siis kohe veel kord, et kes siis ei tea, miks me nii pidulikult siin, miks mul on mikrofon ja miks meil on kaamerad, nad teevad lindistust selliseks jätkukoolituseks või jätkukoolitus on see, et just, et kes ei saanud tulla, et neil oleks võimalik vaadata seda ettekannet. Minu jaoks uus loeng. Mina kui veresoontekirurg, kes on 10 aastat töötanud, siis minu jaoks sai väga oluline tegelikult seda veenilaiendite olukorda, veenilaiendite käsitlust natukene muuta tänapäevasemaks ja et oleks organiseeritum ja seetõttu õnneks ei olnud ma üksi, oli doktor Eevo Kaha, kes samamoodi on olnud aastaid arvamusel, et veenilaiendit sellisel moel käsitleda, nagu me seni oleme käsitlenud, et kõik on segi, puder ja kapsad ei ole mõistlik ja ei ole õiglane nende patsientide suhtes, kes siis ei saa tegelikult aru, mis nendega toimub ja miks nad üldse veenilaiendiga peaksid tegelema. Seetõttu Eevo Kaha läbi Balti Fleboloogia Seltsi alustas ravijuhendi algatusega. See ei ole nii lihtne, et üldse ravijuhendit alustada. Et selleks peab olema ikkagi väga tugev paberitöö tehtud ja sellest peab olema ka Eesti siis ravijuhendite nõukogu huvitatud. Et tähendab, need spetsialistid peavad olema väga hästi selgitanud ära, et ka teised saaksid aru, miks seda ravijuhendit on vaja. Meie probleem, kui kirurgide probleem on see, et enamus nendest patsientidest, keda me veenilaienditega näeme, on tegelikult täiesti kosmeetilised patsiendid. Nad ei peaks, seal ei ole sellist asja, et ma ütlen, et kui me ei opereeri teid, ei süsti või mis iganes ei tee, et võt siis sinu elu kvaliteet on nüüd nii halb, et sa kahetsed seda. Et selline haigus veenilaiendeid enamus juhtudest ei ole. Ja siis ongi selline asi, et näiteks meie, kes siis tegelesid veenilaienditega igapäevaselt, selline operatsiooni järjekorrad muutusid utoopilisteks. Ma lõpetasin sellega, et mul oli operatsiooni järjekord varikoosist üldse, seal olid siis kõik segamini, oli 4 aastat. Ja siis need patsiendid hakkasid käima ühe juures, teise juures, 3. juures, et panid ennast igale poole kirja operatsiooniks. Aga see on jabur. Me ei kasuta seda ressurssi adekvaatselt. Ja loomulikult ka see, et patsiendid ei saanud üldse aru, mille pärast seda veenilaiendit on vaja midagi teha talle. Et patsient ei saanud aru, mis toimub ja loomulikult lihtsalt seda haigekassa raha panustada kosmeetilise haiguse raviks, kui samal ajal minul veresoonte kirurgina on arterihaiged, kes vajaksid seda gangreeni pärast palju rohkem, ei olnud õiglane minu arvates, sest meil on ikkagi selline solidaarne kindlustus, et me peame mõtlema kõigile. Ja loomulikult on ka see, et kus jäi arusaamatuks, et kui tänapäevane veenilaiendite kirurgia tähendab ka diagnostikat enne manipulatsiooni, siis seda näiteks üldse ei toimunud osades kohtades. Et see ei olnud mitte sellepärast, et ma oleks tahtnud kõiki veenilaiendeid ise lõigata, vaid sellepärast, et ikkagi pakkuda kvaliteetset teenust. Ja kui me räägime veresoonte kirurgi vastuvõtust, siis minu vastuvõtud näiteks, kuna ma ütlesin, et mul ei ole midagi veenilaiendite korrigeerimise vastu, siis oli see, et mu vastuvõtud jooksid täis veenilaiendite haigeid. Tervist, ei ole hullu. Et jooksid täis veenilaiendite haigeid, kes tulid vestlusele teemal, aga mis te arvate, kas ma peaksin midagi ette võtma? Mina kirurgina ei ole enam valmis selleks vestluseks, mis te arvate, kas ma peaksin midagi ette võtma. Minu kirurgi juurde peaks tulema patsient, kes on juba nõustatud nii palju enne, et ta teab, et ta tuleb kirurgi juurde, mitte see juurde, et oi, mis te nüüd, mina arvasin, et ma tulin siia nagu määret saama või tabletti saama, et
see ei olnud minu jaoks keeruline seda vastuvõttu nii teha, aga samal ajal alternatiivselt kõik arterihaiged, kes vajasid mind palju rohkem, jäid käsitluseta. Et ka mul on päevas ikkagi teatud arv minuteid, et ma lihtsalt üle 70 patsiendi ühes päevas ei jaksa vaadata, isegi siis, kui nad on veenilaiandi haiged. Et seetõttu oli hästi oluline, kas nüüd sai edasi? Nüüd on hästi. Seetõttu olin ma väga huvitatud sellest, et see ravijuhend tekiks. Ja ma räägin praegu enda puhul, aga ka teised kirurgid olid huvitatud sellest. Mitte ainult mina ja Evo Kaha. Kui Evo Kahal oli õnnestunud saada see võimalus, et ravijuhendi tegemist alustati, siis pandi kokku see meeskond kooses sekretariaadist ja töörühmast ja loomulikult olid seal juures siis konsultandid. Tänasest töörühmast on siis siin töörühma juht Eli Järve, kes on veresoontekirurg Tartu Ülikooli kliinikumist ning Evo Kaha ja mina. Evo Kaha siis töötab Lääne-Tallinna Keskhaiglas. Et seal võib alati küsida, et võib-olla mina ja Evo Kaha olime isiklikult väga huvitatud veenilaienditest, aga ma arvan, et kuna neid kirurge, kes suhtuvad veenilaienditesse kui kroonilisse haigusesse, on vähe, siis ilma selle ravijuhenditega siis oleks meil haigeid, et seal ei ole probleeme. Nii. Lühidalt siis see sissejuhatus. Nii, kui me räägime mõistetest, millised veenilaiendid välja näevad, siis ma arvan, et täna siin ruumis ei peaks olema ühtegi inimest, kes ei tea, milline veenilaiend välja näeb. Küll ma kohtan selliseid inimesi, kes ei tea, kuidas veenilaiend välja näeb, lisaks patsientidele ka üliõpilaste hulgas, sellepärast, et veenilaiend on niivõrd levinud haigus, et tegelikult ülikooli stuudiumi vältel ei ole vajagi panna nii palju rõhku rääkides haigusest, mis on igal ühel perekonnas ka olemas, vaid eelkõige ikkagi räägitakse suurematest ja tähtsamatest haigustest. Ja seetõttu võib jääda mõnikord mulje, et me küll ei räägi elevandist seal toas, aga elevant on tegelikult ju kogu aeg olemas. Aga lühidalt siis kordan üle, et veenilaiendid on siis sellised veenid, mis on laienenud. Nad võiksid olla rohkem või võrdsed 3 millimeetriga, aga see on ka väga individuaalne inimeseti. Seda ei saa, kui patsient, kes on 150 sentimeetrine ja 50 kilone naine, tema veeni diameeter on teistsugune kui näiteks 2 meetrisel ja väga heas üldvormis meesterahval, kes on lihtsalt teeb väga tugevat jõutreeningut. Loomulikult me räägime retikulaarsetest veenidest, need on siis sellised nahasisesed laiendid ja teleangiektaasiatest. See tegelikult on kõik üks ja sama haigus. Primaarse varikoosi all me peame silmas seda, et see veenilaiend on tekkinud selle tõttu, et veenisein on nõrk või klapi puudulikkus on tekkinud või klapp on lihtsalt nõrk. Kui me räägime sekundaarsest ehk teisesest varikoosist, siis me peame silmas seda, et midagi on juhtunud süvaveenisüsteemiga ning selleks, et veri kuidagi südamesse jõuaks tagasi, laieneb pinnmine süsteem. See on väga tähtis, et me saame sellest aru, sellepärast, et meie patsient sellest vahest aru ei saa. Ja see probleem tekib sel juhul, kui näiteks on patsiendil olnud kunagi süvaveeni tromboos, tal tekib sekundaarne varikoos sellepärast, et tema süvaveen ei parane mitte kunagi, ta on ikkagi kahjustunud ja siis see patsient unustab ära näiteks, et tal 10 aastat tagasi oli süvaveeni tromboos ja nüüd ta tahaks sellest veenilaiendist lahti saada ja siis ta läheb pakub seda. Ja see infosüsteem, mis meil on siin 10-15 aasta jooksul muutunud, te kõik olete vaadanud digilugu. See on üks suur prügikast, kus mingit selektsiooni teha on väga-väga keeruline ja kui palju sul aega selleks on. Ja see võib libiseda ära, et tal on süvaveeni tromboos olnud. Et esiteks, me võime võib-olla tõesti seda sekundaarset või seda veenilaiendit seal puutuda, aga see vajab väga selget arusaama, mis tema süvaveeniga on toimunud varasemalt ja mis seis nüüd on, sest muidu me võime kasu asemel kahju saada. Me räägime veenitüvedest ja põhitüvedest selles loengus väga palju. Need on, me peame silmas vena safena magnat ja vena safena parvat. Kui vena safena magnast me saame enam jaolt aru just sellepärast, et
me oleme näinud südameoperatsioonil käinud patsiente, me teame, et see suur pikk arm seal jalal on ilmselt, et võeti veeni ja pandi südamele, siis parvasüsteem on selline süsteem, mis asub tegelikult sääre tagumises küljes ja mis on analoogne. Lihtsalt teda on lühemalt, aga mõnikord veenilaiendid saavad ka toidjad sealt. Nii. Panin siis mõned oma patsiendid, ma ei tea, kas võib teha seda natuke heledam või see kustutada tuld ära, muidu te vist ei näe seda veenilaiendit väga hästi. Need 2 patsienti on täiesti kosmeetilised patsiendid. Neil ongi kobrutav veenilaiend ja siis on võrgustikuga veenilaiend. Ja siis on siin 3 pilti sellistes patsientides, kellel on juba nahakahjustus tekkinud. Sellise 3 pildi või 5 pildiga, need 2 eelmist kaasa arvatud, sellisena patsiendi ennast meile kõigile esitlevad. Et tuleb panna tagasi põlema. Et seetõttu te näete, et see variaabelsus on väga suur, millega patsiendid ennast näitavad ja ei ole võimalik ütelda, et kõigil on ühtemoodi vaja midagi. Sest ma arvan, nendel 3 viimasel, kes siin sellel slaidil on, neil on vaja midagi. Sest neil on nahakahjustus juba olnud. Samas me teame seda, et kõigil nendel 3, kes sellel pildil on kunagi olnud analoogne nagu nendel 2 siin, mingi variant. Sest see on ajas progresseeruv haigus. Nii, anatoomiast rääkides, meie patsiendid ei saa aru, et on arterisüsteem ja on veenisüsteem. Nende jaoks on see kõik ühed veresooned kokku. Nende jaoks iga veenilaiend, mida nad oma jalal näevad, isegi kui see on nahasisene väike võrgustik, kui läheb väga pimedaks, siis ta arvab, et see on gangreen. See on väga normaalne, sellepärast, et mida kiiremaks elu läheb, seda rohkem tekivad somatisatsiooniprobleemid patsientidele, et see on ju meil psühhiaatriast teada. Ja kuna me ei ole ju jumalad, et me saame lihtsalt pealtvaatavalt ütelda, mine ära, et sul ei ole haigust, siis see, et olla veenev just selle veenilaiend'i kohta, tähendab seda, et peab väga hästi saama aru, millest patsient räägib ja väga hästi saama aru, mis haigus see on. Kui me räägime veenisüsteemist, siis see, mis me näeme jala peal, on pinmine veenisüsteem, mis ei olegi üldse nii oluline. Ja seda saab seetõttu just korrigeerida, et kuna ta ei ole nii oluline. Oluline on süvaveenisüsteem. Ja siin pildil nähas on siis süvaveenisüsteem meil pandud siia alla. Et keskendutud on just pinmisele süsteemile, et see süvaveenisüsteem on meil siin all, eks ole. Nii, ja pinmine veenisüsteem on kõik siin. On jällegi selle jutu toetuseks, et kõik veenilaiendid, just kõik, mis vormis te näete, on tegelikult üks ja sama haigus. Lihtsalt, kuidas ta välja näeb, kas ta näeb võrguna välja, on ta kobrutav veenilaiend või on tal vahepealne osa, sõltub täpselt, milline veen on laienenud, millest haigus pihta hakkas. Nii, ja loomulikult on meil olemas sellised veenid nagu perforantveenid. Perforantveenid on siis ühendusveenid süva- ja pinmise süsteemi vahel. See on oluline teada sellepärast, et aeg-ajal, kui teie juurde saadub patsient, kelle ultraliuuringut te näete, või see patsient hakkab oma ultraliuuringust rääkima, enamus aega ajab ta täiesti segamini need kõik süsteemid, ta ikkagi, tema keskendub eelkõige trombile, sest tema on kuskilt lugenud, et tromb on ohtlik. Aga sellest, et tegelikult, kui me räägime veenilaiendist, me räägime struktuuri anomaaliast, sellest ta enam aru ei saa. Et see on väga huvitav, et ka kõik need järgnevad põlvkonnad, kes üles kasvavad, ei saa sellest aru. Et ma olen mõelnud, et kus see viga tuleb, aga sellepärast tulebki viga, et nad seal 4.–5. klassis õpivad neid organsüsteeme koolis. Aga pärast edasi enam eriti ei korda neid asju, vaid edasi õpivad, kuidas mitte rasestuda. Et seetõttu see oma sellisest vereringest arusaamine on teisejärguline. Ja sellepärast neid metsikuid hirme tuleb juurde. Et ma arvan, et kui te sellest aru saate, sellest, miks nad ei saa aru teist, siis võib-olla natuke lihtsam selgitada, et te teate, kus kohas te peate alustama. Sest mina alustan täiesti primitiivsetest asjadest, et selgitada inimesele, mis see vereringi on ja kuidas veenilaiendid tapadada.
aga ta ei peaks tulema selle jutu jaoks veresoonte kirurgi juurde. Nii. Primaarne veeni puudulikkus siis ongi meil veenilaiendid ja varikoos ning see on krooniline haigus. Ükskõik, mis me veenilaienditega teeme, ükskõik kui kallis see on, ükskõik kui palju patsient maksab, mitte keegi ei saa anda garantiid, et nüüd rohkem kunagi veenilaiendit ei tule. Doktor Kaha, kes on 30-40 aastat meil 30 aastat oled veenidega tegelenud, sa võid ju kinnitada, et ei ole ju sellist haiget, kel mitte kunagi retsidiivi ei tule. Ja see on nagu hästi oluline, et me seda juba algusest peale koos rõhutame. See ei tähenda seda, et see patsient ei võiks tegeleda oma veenilaiendite korrigeerimisega. See ei tähenda seda. Me ei pea ütlema, et see ei ole mõtet teha, sest nagu nii tuleb tagasi. Aga ta peab nagu teadma, et see haigus jääb temaga. Õnneks ei ole nii kohutav haigus nagu suhkruhaigus või vererõhuhaigus, et sellega saab elada palju paremini ja see ei sea nii palju piiranguid inimesele. Loomulikult on olemas riskifaktorid veenilaiendite tekkeks, aga ma arvan, et enamusel on ikkagi vajalik ka selline geneetiline eelsoodumus. Et nagu patsiendid ise räägivad, on ka ikkagi enamusel nendest on kellelgi perekonnas lähisugulastest veenilaiendid. Loomulikult me võiksime kõik olla õiges kaalus, on ju. Loomulikult me võiksime, mõnikord patsient küsib, et kas ma teen midagi valesti, et mulle tekivad veenilaiendid, kas ma tohin kanda kõrgeid kontsi, kas ma tohin käia saunas, kas ma tohin istuda jalg üle põlve. Minu pärast võib alati kõiki neid asju teha, et ma kellegi ei keela, sest et ei ole olnud tõestust, kus ära näed, et kui sa nüüd jalg üle põlve kunagi ei istu, siis ühtegi veenilaiendit sul ei teki. Tekib ikka, isegi kui sa istud ikkagi vaatad ennast kogu aeg. Loomulikult ei ole veenilaiendid ainult paksude inimeste haigus, eks ole. Et haigus meil ei diskrimineeri niimoodi. Et veenilaiendid on ka väga kõhnadel inimestel. Et see on väga huvitav, on näiteks veenilaiendid on ka meestel ja naistel. Et see muidu arvati, et see on ainult naiste haigus. Mehed ei märka selle pärast, et nende jalad ei ole kogu aeg, neid ei pea kogu aeg vahatama, neid ei pea kogu aeg depileerima, neid ei pea kogu aeg ei vaadata neid, eks ole. See on ka meie ühiskonna surve väga palju, et sa pead olema kogu aeg väga heas vormis. Et meestel on ka ja kusjuures meestel, kui ma alustasin, siis mehed tulid eelkõige haavandiga juba. Sees oli haigus ju väga kaugele arenenud. Nüüd, kuna ma olin nõus sellest veenilaiendist järjest rohkem nagu rääkima ja lisaks doktor Kaha eelnevale tööle, siis tuleb ka minu juurde veenilaienditega mehi, kellel näiteks ei ole veel nahakahjustus tekkinud. Et siis see on ka selline, et see julgustamine, et kui ta tahab korrigeerida, siis on võimalik. Nii, üks väga suur osa, mis ravijuhis teie jaoks nüüd juurde toob, on klassifikatsioon. Nagu te mäletate seda viitepilti, mis ma näitasin, siis klassifikatsioon on tegelikult kõige alus, et saada aru, millest me räägime. Sest ei hakka iga kord pilti saatma oma patsiendist, kuidas patsient välja näeb, kas on õigustatud või mitte see üldse vestlus. Seetõttu on olemas selline CAP klassifikatsioon, mis on siis koosneb erinevatest elementidest. Ma kohe räägin nendest elementidest pikemalt, aga see, mis ravijuhis nüüd ette näeb, on see, et me hakkame oma veenilaienditega patsiente klassifitseerima see kliinilise leiu järgi, kuidas veenilaiendid välja näevad. Ja see on väga lihtne. Me ei sunni teid panema sinna S-i või A-d, et see on juba selleks üldhariduse mõttes, et teate, mis see tähendab. Aga mida me ootaksime on see, et te suudate ära kirjeldada, kas ta on lihtsalt võrgustik, nagu nahasisene veenilaiend, mis on siis C1, kas ta on siis kobrutav veenilaiend C2, kas ta on väikse juba turset põhjustav veenilaiend, sellest tursest me ka räägime päris pikalt pärast, ja kas tal on näiteks nahakahjustus, mis on siis näiteks seal pruunlaik juba sääre alumises kolmandikus või ekseem, eks ole, et see veenilaiend'i kohalt nahk väga sügeleb ja patsient ise kraabib endale sinna juba auku. Et see on ka tegelikult läheb juba sinna 4. klassi.
Ja siis loomulikult, kas veenilaiendil on juba haavand peal olnud, on põhjustanud haavandi või on siis aktiivne venoosne haavand, mida on väga raske kinni kasvatada. See on see CAP, see C-täht. Tähed, mida te ei pea klassifitseerima, aga mida te võiksite teada, mis nad tähendavad, on näiteks E-täht on etioloogia, miks ta on tekkinud, kongenitaalne tähendab kaasasündinud, primaarne, sekundaarne, venoossed põhjust ei leitud, A on anatoomia, milline veenisüsteemi osa on haige ja B on patofüsioloogia, et miks on see haigus tekkinud. Ja see on nüüd see, millega te siis peaksite tegelema hakkama, seda kirjeldama. Lihtsalt ei pea kirjeldama, et tal on võrgud, vaid lihtsalt panete sinna selle C1, kui on võrgustik, mille pärast saad C2, kui on kobrutav veenilaiend, on naha muutus, panete C4. Kui te mäletate neid kohutavaid pilte, mis ma teile näitasin, siis tegelikult need, nii see esimene kui teine pilt, kus need on need pruunid laigud, need on juba see lipodermatoskleroosi elementidega. Et see on siis see B, C4B. C4A on siis, kui ta on lihtsalt väike pigment, aga ta ei ole see naha aluskudet veel kahjustunud, et ta ei ole niisugune, et nagu pärgament ja tal on seda, kui te vajutate, et siis seal on veel seda raskudet veel all olemas. See lipodermatoskleroos tähendab seda, et naha aluskude kõik ikkagi armistub. Meil oli eelnevalt, doktor Kaha on väga usin olnud just selleks, et korrastada seda veenilaiendite käsitlust. Lisaks siis esimene ravijuhis, mida ta läbi viis, oli tegelikult ju see kroonilise haavandi ravijuhis, venoosse kroonilise haavandi ravijuhis. Ja seal selle kaudu me saime aru, et probleem tekkis selles, et kui me panime mingi lisauuringu sinna, mida ei ole nii lihtne saada, sest radioloogid ei paku seda, siis tegelikult teil ei olegi võimalik neid patsiente aidata. Seetõttu sellesse ravijuhisesse me otsustasime, et aitab sellest kliinilisest leiu kirjeldusest, sellest klassifikatsiooni C-tähest. Just selle jaoks, et oleks kergem neid patsiente aidata. No ma arvan seda, et sellisel patsiendil, tal on 2 eri jalga, eks ole. See, mis on tähtsam, on kindlasti see, mis te C4B panete või see on see naha kahjustusega veenilaiend. Siis sellisel juhul ta ikkagi dekodeerite teda C4-na ja see läheb, see diagnoosi kood on I87.2, see on see krooniline venoosne puudulikkus. Aga kui selle jalaga on tegeletud ja patsient ütleb, et ma tahan, et seda teist jalga mul ka korrigeeritakse või tegeletakse, et ma ei taha, et teisel jalal ka tekib naha kahjustus, sest ta on ju jälginud kogu oma elu jooksul, kuidas sellel ühel jalal, millel oli juba naha kahjustus, ta ju aeglaselt arenes. Siis see teise jala tegelemine on juba see, mis on C2, mis on kosmeetiline veenilaiend. Sain ma õigesti aru, Eva? Et me eristame ikkagi jalgu, et üks või teine jalg, aga lihtsalt oleks jabur alustada tegelemist selle kosmeetilise veenilaiendiga, seal kus on C2 ja jätta see C4B tegelemata, minu arvates. Esmane on ikkagi raskem. Et see, kuidas loomulikult on seal patsient võib ka olla selle vastu ja arutada, aga see on juba selline küsimus, et kui palju ta aru saab. Sest see juba selline klassifikatsioonist arusaamine on patsiendi jaoks raske. Ma arvan, minu patsientide suhtes küll on et ma pean päris palju seda aega kulutama või panema sellele, et ta saaks aru. Nii. Ja kui sageli siis me milline vorm on kõige sagedasem, on väga suur uuring läbi viidud Saksamaal juhtivate veenilaienditega tegelevate kirurgide ja dermatoloogide poolt, siis C1 ja C2 on tegelikult kõige rohkem. Ja see on kosmeetiline varikoos ja see ongi see, mille pärast tegeledes nende haigetega ma nägin, et enamus patsientidest ei vajaks tegelikult sellist kosmeetilist tegevust haigekassa poolt, kui mul ei ole raha enam lõpuks jala päästmiseks. Raha enam arterihaigete jaoks
ja see oli ka see tingimus, miks me saime, meie rahastusmudelit muudeti just nende arterihaigete suhtes, aga pidime midagi tagasi andma. Ja see ongi see, mille me tagasi andsime. Sest kosmeetilise veeniläändi operatsioonita või tegevuseta saab inimene elada. Jalakangreeniga inimene elada ei saa. Need on erinevad haigused. Nii, kroonilise veenihaiguse levinemus. Nagu te näete, siis see sama uuringu alusel võime öelda, et praktiliselt 90% inimestest, kaasa arvatud siin, meil kellel kõigil on kuskil väike võrk vähemalt. See ei tähenda, et me oleme haiged selles haiguse mõistes, et me peaksime kohe midagi tegema hakkama, aga me keegi ei ole üksi. Väga sageli ma kohtan oma vastuvõtul patsiente, kes ütlevad, ma olen ainus, kes minu tutvusringkonnas, kellel on veenilaiendid. Siis ma lohutan teda, ütlen, et ta tegelikult ei ole ainus, lihtsalt inimesed on õppinud elama, kuidas nad selle veenilaiendid varjavad. Nad kas valivad riideid, nad kas kasutavad näiteks võrkude puhul, osad kasutavad jumestuskreemi jalgadele panevad. Et nad kindlasti ei ole üksi. Kindlasti ei ole üksi ja see ei ole ainult naiste haigus. Loomulikult see on inimese isiklik otsus, kas ta tahab oma veeniläändidega midagi teha või mitte, sest ma kohtan ka patsienti, kes ütlevad, et issand, ma ei saa aru oma sõbrannast, et tal on nii kohutavad jalad ja ma tahaks, et ta tuleks teie juurde ja nii väga tahaks, et ta teeks midagi teie juures. Siis ma ütlen, et palun, et ärme seda nagu tee, et ärme seda sõbrannat nagu sinna broneeri konsultatsioonile, sest tõenäoliselt ta ei ole selleks valmis. Sest enamus inimesi, kellel on veenilaiend, nad teavad, et neil on veenilaiendid. Et nii pime ei ole ükski meist, isegi kui veenilaiendid on jalgade vahel või on nad selja taga. Et see on väga hästi oluline. Õnneks väga väike osa on sellist meditsiinilise korrigeerimisnäidustusega veenilaiendid. See meie jaoks tähendab siis C4 alates, kus on juba pöördumatud muutused jalgade peal ja naha peal. Need olid need 3 pilti, koledat pilti, mis ma näitasin. Kõige huvitavam vahefaas on see C3. See on see koht, kus see hakkab kosmeetiline varikoos üle minema meditsiinilise korrigeerimisnäidustusega veenilaiendiks. See on see koht, kus oleks minu arvates õige mõte ära otsustada, kas tahad midagi või ei taha. Või isegi kui ei taha kirurgilist manipulatsiooni, aga see on see koht, kus võiks alustada vähemalt kompressioonravi. Et see on see, mida ma oma patsientidele alati räägin, just selle jaoks, et nad saaksid aru, et küsivad, et kas ma peaksin teie juurde näitama tulema. Kui patsient ei taha kirurgilist manipulatsiooni, siis kirurgi juures, ükskõik millise kirurgi juures näitamas ei ole vaja käia. Ja ma arvan, et ka perearsti juures ei peaks samamoodi näitamas käima, sellepärast, et ma ei ole ühegi vaatamisega kedagi parandanud. Kõik on ikkagi veenilaienditega ja ma ei usu, et teie teistmoodi vaatate. Et seetõttu seda arusaamist, et see ei ole nagu günekoloogi juures pappanalüüs, eks ole, et see on natuke teistmoodi, et veenilaiend'i haigus on ajas progresseerub nagunii. See, et teda tuleb rohkem, teda on rohkem näha, see on normaalne elukulg. Sest me keegi ei jää selliseks nagu 18-aastasena, mina ka ei jäänud. Nii et nad peavad sellega ikkagi leppima. Ja see ongi ka see osa, mida me peame oma patsientile rõhutama, et neil seda hirmu ära võtta. Nii, sellega ma olen võiduka lõpuni jõudnud oma esimese osaga. Nüüd on see koht, kus kas keegi tahab midagi küsida. Reflux on nüüd see asi, mis siis ultrahelisaatide kirjeldada, veri pendeldab, eks ole. Kui veri on meil loodud niimoodi, et ta peaks minema, kuna varba vahel südant ei ole, siis selleks, et veri liiguks veenisüsteemi kaudu tagasi, on meil siis niimoodi, et ta saab südamelt väga suure hoo sisse vererõhuga, on ju see kõrge vererõhuga, lükkab ta sinna laiali igale poole ja siis ta peaks nagu hakkama nagu imeb nagu tagasi, eks ole. Aga selleks, et kuna me vahepeal tõuseme püsti, istume, gravitatsiooni vastu peab see vedeliku sammas liikuma, siis selle jaoks
on üks asi lihaste süsteem nagu pumpade süsteem, eks ole, meil on siis säärelihased, reielihased, mille vahel veen on, et tal nagu pumpaks tagasi, kui me liigutame ennast. Teine asi on see, et meil on veedeklapid, et isegi kui vahepeal me liigutame ennast, siis see veri ei pendeldaks niimoodi, et ta jõuaks päris sinna arterioolideni välja nagu tagasi. Ja selle jaoks ongi klapid. Kui klapp on haige, siis see refluks või see siis pendeldus ei ole enam füsioloogiline, vaid ta on pikem. Sest füsioloogiline refluks on kõigil meil olemas, selline, et me ju liigutame ennast. Ja seetõttu ongi, me eristame see refluksi osa. Obstruktsioon on see, kui veen on sulgunud. Kui patofüsioloogilisel põhjusel, näiteks on olnud tal veenitromboos, see on obstruktsioon, ehk siis veenitee on kinni ja sellepärast tekib see lisaharu laienemine. See on just asi, mida teie patsiendid ikka kindlasti küsida, sest nad käivad, et oi, et mul on veen puudulik. Ta ei saa aru, mis see tegelikult tähendab. Et see on tema jaoks täiesti, siis me isegi ei suuda nagu väga adekvaatselt selgitada, sest me teame oma mõttes, kuidas see on, aga kuidas seda erinevates keeltes selgitada, sest et peaksite kuulama, kuidas ma vene keeles selgitan seda, see on nagu täiesti, nad küll noogutavad, aga ma arvan, et kõik aru väga hästi ei saa, sest et minu sõnavara vene keeles võib-olla ei ole nii piisav vahepeal. Vot.